in Him be found. Rest in His righteousness alone. For they stand before the throne.
Thank you, Lord Esquire, for guiding us into those beautiful praises. And also, now we are coming to the very important time, also whereby we listen to the word of God. So today we have received also grace. We have received Pastor David Kim from Blantyre Church. So today, Pastor David Kim from Blantyre is the one who will give us word of God. So I believe, brothers and sisters, also listen carefully and also will receive what also God have prepared today. So this time, everyone, let us welcome Pastor David Kim as he coming to give us word of God. Good morning, everyone. 마주카 바한지 nyonse. Siko kambiri. How was the performance? Performance inali bwanji? It was great, right? The songs has a power. Ndi nyimbo zimakhala ndi mphamvu. While we sing together, Ndi tikamayimba tonse pamodzi, there's a power in the lyrics. ndi mumakhala mphamvu mawu amene amatchulidwa. So while we sing together, we can see our heart is wet with the word of God and the heart of God. Ndi tikamayimba tonse pamodzi mitima yathu imasunthidwa imadzala ndi mawu a Mulungu. Let's open the Bible. Titsegule Bible. Psalm chapter 23 from verse 1 to 3. Masalimo chapter 23. Psalm chapter 23 verse 1 to 3. Ndi Masalimo chapter 23 verse 1 mpaka na 3. Verse 1. Verse 1. The Lord is my shepherd, I shall not want. Yehova ndiye m'busa wanga sindizasowa. He makes me to lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. Andigonetsa kumbusa la nsipu, andisogolera ku madzi odika. He restores my soul. He leads me in the path of righteousness for his name's sake. Azitsimusa moyo wanga, anditsogolera m'mabande achilungamo chifukwa cha dzina lake. We read the 3 verses. Ndiye tawerenga mavesi atatu. Everyone, when we build buildings, Ndiye aliyense tikamamanga chomanga, laying a foundation is one of the most important job. ndiye kuyika madziko ndi chimene chimakhala chofunikira kwambiri. If we lay a foundation weak and light, Ndiye ukayika madziko ofoka komanso opepuka, all buildings are shaken, finally is destroyed. ndiye chomanga ichi chimanjenjemera kenako kumapeto kwake chimawonongeka. So many of the people, they spend a lot of money, budget, to lay a foundation strongly. Ndiye anthu amawononga ndalama zambiri kuti apange maziko amenewa. So which foundation do we have in the spiritual life? Ndeno madziko amene tili nawo pa moyo wauzimu ndi ati. It's the same as a spiritual life. Ndi chimodzimodzinso moyo wauzimu. How do we lay a foundation? Tikuyika bwanji madziko amenewa? Which materials do we use for that? Ndi zipangizo zanji zimene tagwiritsa ntchito popanga. Then you decide the building after that. Ndeno izizi zimapanga chomanga chimenechi. Everyone, Aliyense. Bible says, Bible limanena, examine yourselves, test yourselves, your faith. Bible limanena kuti muziyese nokha. So without checking my faith properly, Nde opanda kuyesa kapena kuchiona chikhulupiriro chathu bwinobwino, if we do not check and confirm my spiritual life, ndiye ngati sunafufuze kapena kuyika chisimikizo chimenechi, still we are confused constantly in the spiritual life.
nde timape ndama pa moyo wauzimu umene umopitirira. Let's open the Bible. Titsegule Bible. We keep this page, then go to 2 Corinthians. Nde tipite ku 2 Korinto. 2 Corinthians chapter 13, Akorinto wachiwiri chapter 13 verse 5. verse ya 5. Verse 5. Examine yourselves as to whether you are in the faith. Test yourselves. Do you not know yourselves that Jesus Christ is in you, unless indeed you are disqualified? Ziyeseni nokha ngati muli ndi chikhulupiriro, zisimikizeni nokha kapena simuzindikira kodi za inu nokha kuti Yesu Khristu ali mwa inu, mukapanda kukhala osasimikizidwa. The Bible says, examine yourselves Nde Bible kamba kuti ziyeseni nokha as to whether you are in the faith. kuti ngati muli ndi chikhulupiriro Test yourselves. muziyese nokha. The Bible says, examine yourselves and test yourselves. Nde Bible kamba kuti muziyese nokha komanso muzisimikizire nokha. Everyone, usually people, they used to follow their conviction, Chifukwa nthawi zambiri anthu amasatira nyengo zawo, not confirming on the Bible. osati chisimikizo chimakhala pa Bible. People, they used to follow their emotion, their own emotion and heart and feeling, Ndi anthu amasatira amene akumvera ndi maimvawo ndi mtima wawo conviction. ndi mmene akuganizira. Everyone, during the pandemic, Nde nthawi ya muliri, at that time I was in Burundi and Zambia. nde ndinali ku Burundi komanso ku Zambia. How was the Malawi that time during pandemic? Nde kodi ku Malawi kunali motani nthawi ya muliri umeneyo? At the beginning, it was very tough and dangerous, right? Nde poyamba zinali zoopsa komanso zovuta, si choncho? That time, all people they had to wear the mask. Ndeno nthawi yonse anthu amene azivala chotchinga ku nkhope. Some people they are troubled very much because of that. Nde anthu anavutika kwambiri ndi zimenezi. Some people they are admitted to the hospital. Nde anagonekedwa mzipatala. Yeah. That time, Nthawi imeneyi, at the first year, chaka choyambirira, even some of our church brethren they got COVID. nde ngakhalenso abale a muchalichi anapezeka nawo. That time they were suffered. Ndi nthawi imene anavutika. According to the guidance of the government, Nde kutengera ndi chisogozo chimene boma limapereka, we controlled how to gather the people together. nde amapereka ndondomeko mmene anthu amene azisonkhanira pamodzi. According to the guideline of the government, Nde kutengera ndi ndondomeko zimene boma linayika, we restrained the number of the people that time. nde anayika mulingo wa anthu amene azisonkhana. So one day, Ndi tsiku lina I got cold, the flu. nde ndinali ndi chimfine, I did a cough nde ndimakhosomolanso, and I had a fever. nde ndimamvanso thupi kupweteka I kumeneko, felt cold that time. nde ndimamva kuzizira. So at the time, my wife said, Ndi nthawi imeneyi akazi anga anandiwuza, did you get do you have a cold now? kodi mukumva kuzizira pano? So she worried about me. Nde amadandaula za ine. Also, one brother, she worried about me. Nde m'balenso wina amadandaulanso, Pastor, are you okay? abusa muli bwinobwino? Yes, I'm okay. Inde ndili bwinobwino. Though I have some fever and coughing, but it's okay. Ingakhale ndikumva thupi kupweteka komanso chimfine ichi. So the time, because there was a pandemic, Chifukwa choti kunali muliri, our church brethren, they started to worry about me, Pastor. ndi abale ndi alongo amuchalichi anayamba kudandaula ineyo monga m'busa wawo. Pastor, now these days it's dangerous. Abusa, nthawi inotu ndiyoopsa. Why don't you check to the hospital about the status? Bwanji mutapita ku chipatala kakuyeseni? It's okay, it's a flu. Ayi, ndili bwinobwino ndi chimfine chabe. But Pastor, it can be COVID. Abusa, ikuzokhala COVID. Once you get a COVID,
ndiye ukakhala ndi covid imeneyi your family will be suffered. ndiye banja lanu lonse lizavutika. Okay, I will check there. Chabwino ndikaziyesa. So then I drove my car, they went to hospital. ndiye ndayendesa galimoto yanga kupita kuchipatala. Then while I was waiting, ndiye ndikuwulikirira I checked about the symptoms of COVID at time ndiye ndimafufuza zizindikiro za covid through Google. ndiye kuchokera pa Google. So in the time, it was the same as my symptoms. ndiye zinali zofanana ndi mmenenso ine ndinalili. So I started to worry about that. ndiye namba nodandaula nthawi imeneyo. What if it's COVID? What can I do? nanga bwanji itakhala covid ndichita chani? Should I be in quarantine kuti myself? ndikuyenera ndikakhale ku quarantine? What about my kids, nanga bwanji ana anga, my family? banja langanso? So I started to worry about that. ndiye ndinayamba kudandaula. So then it was my time to be checked the COVID. ndiye inafika nthawi yanga kuti ndikayesedwe ndi covid iyi. Have you checked the COVID at the time? munayesapo covid? They use a long stick, right? ndi amayuza chimtengo chachitali And put it into the nose, right? amakuyika mu mphuno. That- ndi amakuyika mu it mphuno. was painful. zinali zowawa. Then they were like what? Still there inside. ndiye amatokosa amene mukatimu. I didn't know how my nose was long like that. ndiye sindimadziwa kuti mphuno yanga ndi yayitali mwachoncho. They put it into long the inside, deep inside. analowesa kwambiri mkati modzama. Then they checked the COVID. ndiye anayesa covid ameneyi. Then I was waiting the result. ndiye ine ndimadikira zotsatira. What if it's a pandemic? What should I do? ndiye utakhala ndi muliriwu nditani? After some minutes, ndiye patatha kanthawi he called me. anandiyitana. Mr. Kim, bambo Kimu, it's a negative. mulibe. So I thought, now I'm saved. ndiye mtima wanga unakhala pansi kuti papa ndiye ndapulumutsidwa. Then I drove my car. Then I talked to my family and the brethren. ndiye ndinayendesa galimoto yanga kukakamba ndi abale komanso banja langa. Everyone, don't worry about that. abale musadandaule za zimenezo, You are saved. muli bwinobwino. Everyone, before I checked my COVID, ndiye ndisanayese covid iyi I was worrying too much about that. ndiye ndimadandaula kwambiri za zimenezi. There was news that many people they are dying because of the COVID. ndiye kunali nkhani zoti anthu akufa chifukwa cha covid. But once I checked properly about that, koma nditakayesa bwinobwino I had no worries about that anymore. ndiye ndinalibenso mantha ena aliwonse. Everyone, before I confirmed COVID, after I confirmed COVID, my heart is different. ndiye ndisanasimikize za covid iyi mtima wanga unalosiyana. Before I confirmed COVID exactly, ndeno ndisanasimikize za covid iyi bwinobwino there were worries in my heart. ndiye munali mawu amene amayenda mu mtima What should mwanga. I do? ndipanga chani? Am I going to die? ndifa. But after confirmation, komano chisimikizo chitabwera all worries are disappeared from my heart. ndeno zonse zodandaula zinachoka mu mtima mwanga. Everyone, aliyense the Bible says, baibulo limanena test yourselves. ziyeseni nokha. Test yourselves. ziyeseni nokha. Examine yourselves muziyese nokha and test yourselves. muzisimikizirenso. Everyone, there are two kinds of spiritual life. ndiye pali mitundu iwiri ya moyo wauzimu. The spiritual life of conviction ndeno moyo wauzimu uyambirira kutengera ndi mmene ukumvera. and the spiritual life of confirmation. ndiye moyo wauzimu winawu ndi wachisimikizo. Please show image. Please show image. chithunzi. Everyone, most of the people they used to follow the spiritual life of conviction. ndiye anthu ambiri amasatira moyo wauzimu wa mmene akumvera. Everyone, what is the conviction? ndiye mmene akumveramu zimakhala motani?
People, when they go to church, ndi anthu akamapita ku chalichi they pray hard, amapemphera mwamphamvu, speak a tongue, amayankhula malilime and jump. ndi amadumphanso Sijanjo? And what else? ndi chinanso chani. And when I do good, ndi akakhalanso offering amapereka and prayer hard, ndi kupempheranso molimba, then my heart is good. ndi mtima wawo umakhala ulimbikitsikano. But when I do wrong, sometimes a mistake, komano akachita zolakwisa kapena kulakwika pena pake, and when I do not do offering properly, ndi mwina sanayesere kupereka molimba bwinobwino, when I do something, we commit sin, ndi mwina achita china chake achita tchimo, then I condemn myself. ndeno inenso ndimakhala uzisusa ndekha, Then I lose my power inside my heart. ndi mphamvu zija mu mtima mwanga zimathamo, Then just we stay at home. ndi amangokhala ku nyumba We do not come to church. osabweranso ku chalichi. Yeah, most of the people, they used to follow their own emotion, own feeling. ndi anthu ambiri amangosatira maimvaimvawo ndi mmene wakumvera. So when they do well in the church, akamachita bwino mu chalichi, pray hard, kupemphera molimba, my body becomes hot, ndeno thupi lawo limakhala lolimbikitsika, they do hallelujah, ndi akamanena kuti haleluya, amen. Then voice is changed like this. ndi mawu amasinthanso mwachoncho, Then it seems, I'm okay, I'm good. ndi zimaoneka ngati ndili bwinobwino apapa. I'm deacon, Ine ndi dikoni, I'm elder, ine mkulu wa mpingo, I'm pastor, ndine mbusa, evangelist, ine wolalikira, choir members. inenso membala wa kwaya. Then I feel good in the church. Nde umamva bwinono mu chalichi, But sometimes when I do mistake and koma wrong, nthawi zina wakalakwisa ukachita zolakwika, then I lie to someone. ndiye mwina wapezeka wanama kwa We have a munthu wina, condemnation. ndiye wazisusanso, We judge myself. ndiye kuziweruza wekha, Then I'm not sincere person. ndiye umakamba kuti ineyo si munthu When wozipereka, I see myself, ndikaziyang'ana ndekha I have no faith. ndilibe chikhulupiriro, I'm not the man of faith. si munthuso wa chikhulupiriro. Then we conclude like that. Nde timamalizisa mwachoncho. This is the spiritual life of conviction. Nde uwu ndi moyo wa chikhulupiriro umene umakhala kutengera ndi mmene ukumvera. Yeah, people, they used to follow their own emotion and feeling. Nde anthu amasankha kusatira mmene akumvera ndi mmene ndi maimvaimva awo. What is the spiritual life of confirmation? Ndeno moyo wa chisimikizo ndi utiwo. Yeah, my heart is not good now. Inde mtima wanga si wabwino, I did wrong. ndalakwisa, I did mistake. nde ndachita cholakwika, I'm not feeling well. sindikumva bwino. But what does Bible say for me now? Komano Bible likamba chani za ine? What does God say to me now today? Nde Mulungu akundiuza chani lero? What is the heart of God today? Nde mtima wa Mulungu ndi chani lero? Confirming through the word of God. Kusimikizira kutengera ndi mawu a Mulungu. Amen. Amen. Yeah, these are very, very different. Nde izizi ndi zosiyana kwambiri. But most of the people, they used to follow the spiritual life of conviction. Koma anthu ambiri amasatira moyo wauzimu umene umakhala wozisusawo. Everyone, when people they are employed to a company, Ndi anthu akalembedwa ntchito kampani. companies sometimes they used to inquire them to bring health certificate. Nde kampani imafufuza kuti abweretse chiphaso cha chipatala. So at that time, Ndi nthawi imeneyi. so we go to company office. Ndi wapita ku ofesi ya kampani Then imeneyi. we meet the interviewer. Ndi wakumana ndi olembawo. Then he asks us, Ndi akutifunsa, Mister, did you bring the health certificate? kodi abambo mwabweretsa chiphaso cha chipatala chicha? Sir, I'm very healthy. Ine ndi wathanzi. I never got any flu in my life. Ine sinadwaleko chimfine moyo wanga onse. I'm strong. Ndine wamphamvu. They show him the muscle, Ndi biceps. kumaonesa zimenyewa zimasozi. I'm big. Ndine wamkulu. Then I'm healthy. Ndeno mwachoncho ndine wathanzi. I can approve you today, now here. Ndikusimikizirani panopa lerolo. Mister, I understand. Abambo ndimvesesa. But did you bring the health certificate? Koma mwabweresa kodi kadi la kuchipatala ali? Sir, I'm really healthy.
ayi ine ndi wamphamvu, Don't you trust me? kodi simukundikhulupirira? So now I can show you here. I can move this stone, Nde ndikhoza kuonesani apapa, ndikhoza kunyamula this ichi big chili apachi, rock. I can move it there. ndikhoza kuchinyamula ndikuchipitisapo, I can prove now here. ndikhoza kusimikizirani, Trust me. ndikhulupirireni. Okay, understand, mister. Inde ndikumvesesa, Just I ask you for health certificate. koma ine ndakufunsani kuti mubweretse chiphaso cha kuchipatala. Even that time, Ndi aliyense pa nthawi iyi, though I try to approve about my health condition, ndiye ngakhale ndingafune kusimikizira za thanzi langa, they require us health certificate. afunabe chiphaso ichi cha kuchipatalachi. Everyone, Aliyense, though I try to explain, ndiye ngakhale ndingayesere kuti ndifotokoze, what do they ask us? ndiye chimene akutifunsa ndi chani? Health certificate. Kadi la kuchipatala. Sijanjo? Yeah. Everyone, Aliyense, we are doing like this. ndiye timapanga mwachonchi, I'm sure. ndiusimikizira, Surely I believe in God. ndiye ndiusimikizira kuti I makhulupirira love Mulungu, God. ndimakonda Mulungu, Surely I have a faith in my heart. indedi ndi chikhulupiriro mu mtima mwanga. So they have a conviction, Ndiye amakhala ndi chisimikiziro, but no confirmation. komano chenicheni pamakhala palibepo. Amen? Amen. No confirmation. Ndiye pamakhala kuti chisimikiziro Every palibepo. companies, they require the health certificate. Ndiye kuti usimikizire zimafunika chiphaso chichi. Though I have a conviction for my body, Ndiye ngakhale ndikuzimva mu thupi langa, it's not important. sizofunikira. Just they check the health certificate. Ndiye angoona chiphaso cha kuchipatalachi. Amen. Amen. And like this way, Ndiye mwanchoncho, most of the people in the church, ndi anthu ambiri mu chalichi, they used to follow their conviction, ndi amasatira mmene akumvera, their own emotion, mayimvayimva awo, their own heart, ndi mtima wawo, feeling. mmene akumvera. Yeah, today I prayed hard. Lero ndinapemphera mwamphamvu, I do speak a tongue. ndero ndinayankhula malilime, Then God will be pleased. ndiye Mulungu akondweretsedwa. I did offering much today. Ndiye ndapereka zambiri lero, So God will bless upon me. ndiye Mulungu andidalitsa. What does he based on? Komano uyu wakhazikika pachani? Word of God or his own emotion and heart? Mawu a Mulungu kapena mtima wake ndi mmene akumvera? His own emotion and heart, right? Mmene akumvera ndi mtima wake. Are we together? Tili limodzi? Yeah. Can you distinguish Ndiye tikusiyanisa bwinobwino. conviction and confirmation? Ndiye mmene tikumvera ndi chitsimikizo. Everyone, that's why we are confused. Ndichifukwa nthawi zambiri mapomponezeka. Yeah, even when I started to go to church, Ndiye ndikambopita kuchalichi, actually I was born in the Presbyterian church actually. ndiye ine nabadwanso banja la Chikhristu. So I'm grown in church with my parents. Ndiye ndimakula mu chalichi ndi makolo anga. So in my heart, when I'm grown, Ndiye mu mtima mwanga pene in my ndimakula. heart I had a question. Ndiye mu mtima mwanga ndinali ndi funso. If I die today, Kodi nitafa lero can I go to heaven? ndikhoza kupita kumwamba? Pastor says, Abusa anandiuza. I have to confess for my sin daily. Ndiye abusa amandiuza kuti ndizivomereza machimo anga tsiku I ndi have to tsiku. cry, ask grace to God. Ndiye ndizilira ndizimuuza Mulungu. I have to pray for my sin. Ndiye ndizipempherera machimo anga. So I did confess daily for my sin. Ndimavomereza machimo anga awa tsiku ndi tsiku. So sometime when I prayed well, Ndeno nthawi zina ndikapemphera, it seems God is going to forgive my sin. ndiye ndimazimva ngati kuti Mulungu akhululukira machimo anga. So sometimes when I didn't pray for that, Ndiye nthawi zina ndikakhala kuti mwina sindinapemphere, I was worrying for that. ndiye ndimadandaula kwambiri. I wouldn't pray today. Sindinapemphere lero. What should I do? Ndipange chani? I condemned myself. Ndiye ndimazisusa ndekha. So I had a question myself. Ndiye ndimazifunsa, If I die by accident without confession, ndiye kodi nditafa opanda kuvomerezamo where do I go? ndipita kuti? Have you thought about everyone? Munaganizapo zimenezo? Everyone, we confess for sin daily. Ndiye timavomereza machimo aliyense tsiku ndi tsiku. Then I was driving. I was going to Blantyre by bus. Ndiye ndimapita ku Blantyre ndimayendesa galimoto. But suddenly, Ndiye
mosazindikirika I got accident. ndiye ndachita ngozi, So I had no chance to confess for my sin. ndiye ndinalibenso mwayi oti ndivomereze machimo anga. Then where do I go? Ndiye ndikhoza kupita kuti? Heaven or hellfire? Kumwamba kapena ku Gahena? Yeah, I had a question about that. Ndiye ndinkazifunsa mafunso amene wawo. According to my heart, my emotion, Ndiye kutengera ndi mtima wanga ndi mmene ine ndikumvera, every day I'm confused. ndiye tsiku ndi tsiku ndimakhala Sometimes opombonezeka. good, sometimes bad. Ndiye nthawi zina wabwino, nthawi zina woyipa. Everyone, Aliyense. when we have been born again, Ndiye tikabadwanso, when we were washed, ndiye tikatsukidwa, when we were sanctified, ndiye tikayeretsedwa, when I accepted the gospel one day, ndiye nthawi imene ndinavomereza uthenga wabwino, that time one pastor preached the gospel to me through the Bible. ndiye m'busa mmodzi analalikira uthenga wabwino kudzera m'Baibulo. Brother, look at this scripture. Ndiye iwe m'bale tawerenga malemba. Bible says, Baibulo lina kuti, John chapter verse 29, ndiye Yohane chapter 1 verse 29, behold the Lamb of God who takes away the sin of the world. onani mwana wankhosa wa Mulungu amene achotsa tchimo lake la dziko lapansi. Jesus took away all your sin together. Ndiye Yesu Khristu anatenga machimo ako onse. So before I confirmed through the Bible, Ndiye ndisanasimikizire kutengera m'Baibulo, I was confused. ndinali opombonezeka. Did Jesus took away my sin or not? Kodi Yesu anatenga machimo anga kapena ayi? Is my sin transferred to Jesus or not? Kodi tchimo langa linapitadi kwa Yesu Khristu kapena ayi? So before I confirmed through the Bible, Ndiye ndisanasimikizire kutengera ndi I Baibulo, was confused. ndinali opombonezeka. But as I confirmed through the Bible with the pastor together, Koma ndasimikizira kutengera m'Baibulo, truly zoonadi, my sin had been transferred at time. ndeno machimo anga apitadi pa Iyeyi. Then Jesus died on the cross. Ndi Yesu Khristu anafa pa mtanda. Jesus said, "It is finished." Ndi Yesu Khristu ananena kwatha. Amen. Amen. So after I confirmed through the Bible, Ndiye ndasimikizira kutengera ndi Baibulo, all worries are disappeared. ndiye zodandaula zonse zinachoka. Already Bible says Jesus took away my sin. Ndiye Baibulo kamba kuti Yesu Khristu anachotsa machimo anga. Amen. Amen. Everyone, Aliyense. yeah, people, why still they are crying for their sin? Ndi chifukwa chani anthu amalira chifukwa cha machimo awo? Because they do the spiritual life of conviction. Chifukwa amakhala moyo opanda chisimikizo. They are based on their own emotion, feeling their heart. Ndiye amatengera ndi mmene akumvera ndi maimvaiva awo ndi mtima wawo. So their spiritual life are like shaken according to their emotion. Ndiye moyo wauzimu umatekeseka kutengera ndi mmene akumvera. But everyone, Koma aliyense, once we confirm through the Bible, komano tikasimikizira kutengera ndi Baibulo, it's clear and easy. ndiye zimakhala mwachindunji ndinso mophweka. Amen. Amen. This is how we have born again, right? Ndiye umumu ndi mmene timakhalira obadwa mwatsopano. For myself, Ndiye paine ndekha, after that, ndiye zitachoka penepa, after I listened to the gospel through one pastor in Goodnews mission, ndiye nditamva uthenga wabwino kwa m'busa mmodzi wochokera ku Goodnews mission. yeah, I'm saved. Ayi ndiye ndapulumutsidwa, I'm washed. ndayeretsedwa, I'm redeemed. ndawomboledwa, I delivered. ndamasulidwa. Then it seems like all people looks like angels. Ndeno anthu onse amene ndimawaonera, It was like heaven. ndiye ndimangoona ngati ndili kumwamba. So when I walked to go back to home, Ndiye pene ndimabwerera kupita ku nyumba, I sang and did a whistle. ndiye ndimayimba mluzu umenewu. That time I cannot forget that moment. Ndiye ndayi imene sindimayiwala ayi. For when I listened to the choir, the praising, Ndiye ndikamamvera oyimba akamayimba nyimbo za matamando, I was so touched at the time. ndiye ndinalokhunzika kwambiri. For 6 months. Ndiye kwa miyezi 6. Then also one day I asked to my wife, Ndiye panali tsiku limodzi ndinafunsanso akazi anga, when have you listened to the gospel? How were you that time? kodi mutamvetsera uthenga wabwino nthawi imeneyi munamva motani? Oh, that time when I listened to the gospel, Nthawi imene nditamva uthenga wabwino, oh, yes, just I understood and accepted it. ndiye ndinamvesesa,
ndinalandiranso mu mtima mwanga. Were you like me that time? Kodi unali ngati ine nthawi I imeneyo? was jumping that time. Chifukwa ine nthawi imene ndimadumpha. Yeah, I felt like I'm flying away. Ndiye ndinkaona ngati ndiuluka. It seems like chain was broken down in my heart. Ndiye ndinaona ngati machena adukana mu mtima mwanga. Were you so? Unalinso chimozimozi? No. Ayi. Just I accepted. The Bible says I'm washed. Ndiye ndinangomvesera kuti Bible ndayeretsedwa. And that was all. Basi zinali choncho. Just I accepted it. Ndiye ndinangovomera. I'm washed away. Ndayeretsedwa. Everyone. Aliyense. Between me and my wife, Pakati pa ine ndi akazi anga. it was different experience. Ndiye tinamva zosiyana. Which case is better, everyone? Ndeno mamvedwe abwino ndatiwo pakati pa anthu awiri. Which salvation is better? Chipulumutso chabwino ndi chiticho. First, like Pastor David Kim. Ndiye choyamba changa cha abusa David Kim. I'm touched. Ndakuzika. I cry. Kulira. Yeah, now I'm free from sin. Ambuye ndamasuka ku machimo. Or Kapena. as my wife. Kapena ngati akazi anga. Bible says I'm washed. Bible kamba ndayeretsedwa. Then I'm washed. Ndiye ndayeretsedwadi. No emotion. Ndiye upanda maimva No lonse. feelings. Osamvanso kena kalikonse. Which one is better? Ndiye chabwino ndi chiticho. Number one, like David Kim. Ndiye choyamba changa cha abusa David Kim. Number two, as my wife. Ndiye chachiwiri ngati akazi anga. I was as a Pastor David Kim when I listened to the gospel. Ndiye monga David Kim anamvetsera uthenga wabwino. Please raise your hand. I was like a David Kim. Ndiye ineyo ndinalinso ngati abusa David Kim. The moment I was so happy. Ndiye amene ndinalokondwa kwambiri. No one? Please. Tikweze manja. Yeah. Thank you. Zikomo. I was like my wife. Ndiye ndinali ngati maibusa. Bible says, that's right. Bible kamba kuti ndi chonchi. Nothing emotion. It Usamvekena was kalikonse. all. Basi choncho basi. I was like the Pastor David Kim's wife. Ndiye ndinali ngati akazi abusa David Kim. Please raise your hand. Tikweze manja. What about others? Ndiye nanga ena anu bwanji. Half. Muli pakati kati. Everyone, which one is better? The spiritual life? Chabwino ndi chiticho kumoyo wauzimu. Which one is better salvation? Ndeno chipulumutso chabwino ndi chiticho. Number one, like Pastor David Kim, or number two, like Ndiye choyamba ngati abusa David Kim kapena akazi awo. wife. Which one? Chiticho. Number one. Number 1. Number two. Number 2. Everyone, the better one is number two. Ndiye chabwino ndi ichichi chachiwirichi. Without emotion, Osamvekena kalikonse. without any feeling, Osamvekena kalikonseso. just believing through the word of God Kungokhulupirira mawu a Mulungu. is a better salvation. Ndiye ichichi ndi chikhulupiriro chabwino. Amen. Amen. Why? Chifukwa chani? For me, Kwa ineyo I believe the word of God, ndakhulupirira mawu a and Mulungu. also these people can follow emotion again. Komanso maimvaimva anganso. Like my case, Ndiye monga ine imene nalili. sometimes if my emotion is disappear, is bad, Ndiye mmene ndimamvera muja zikachoka zikakhala ndi zoyipa. they doubt, is it real salvation or not? Ndiye umayamba ukayikira kuti ichi ndi chipulumutso kapena ayi. Am I good or not? Ndiye ndine wabwino kapena ayi. Confused again. Ndiye umapombonezeka. But second, the case, Komano uwu mlingo wachiwiriwu. salvation by believing only just the word of God Ndeno chipulumutso chongokhulupirira mawu a Mulungu okha. is a better spiritual life, better salvation. Ndeno ndi moyo wauzimu wabwino ndi chikhulupiriro chabwino. Amen. Everyone, Aliyense. so we need to distinguish, am I based on my own conviction or the confirmation? Ndeno tinenera tisiyanise kuti ineyo ndimakhazikika pamene ndikumvera kapena kutengera ndi chisimikizo. So everyone, my emotion is not important in the spiritual life. Ndiye maimvaimva anga sofunikira ku moyo wauzimu. Important thing is what Bible says. Koma chofunikira ndi choti Bible unena kuti chani. No matter how my emotion is, Ndiye kaya maimvaimva anga ukufotokoza zotani. when Bible says it's finished, Ndiye ngati Bible kamba kuti kwatha. yeah, then it's finished. Ndiye kuti kwathadi.
Amen. amen. And my conviction, Komano my mmene own ndikumvera heart, mtima wanga, my own emotion and feeling, maimvaimva anga those are not important actually. sizofunikira. Important thing is, Chofunikira ndi choti what does Bible say now? kodi Bible kunena kuti chani? Amen. Amen. So this is our foundation of the spiritual life. Nde awa ndi maziko a moyo wathu wauzimu Everyone, aliyense. there are the people of God, the men of God in the Bible, they realized they discovered one spiritual life. Nje kuli anthu a mulungu m'Bible anazindikira moyo wa chikhulupiriro umodzi wa mulungu. There are two types of also, two levels of the spiritual life. Ndeno pali milingo iwiri imene ya moyo wauzimu. Yeah, please show the photo, PPT, Chithunzi. picture. Everyone, do you know aeroplane? Airplane. Mmaidziwa ndege. Yeah, airplane, when they depart from the airport, Ndege iyi ikamachoka ku airport, yeah, there are two pilots. ndipo makhala oyendesa awiri. One is main pilot, the other one is assistant. Nde wina ndothandizira, wina yamakhala weniweni. Yeah, of course, these days, the computer system, they drive the airplane, arrive at destination. Nde amayendesa ndege imene ikuti ikafike malo amene ikupita. They use autopilot. Nde amagwiritsa ntchito pilot uyuyu. But when they depart, Akanyamuka. yeah, they make a speed on the way, on the road. Nde amayamba kuyenda msewu. Then they rise airplane to the air that time. Nde amayiwulusa kupita no mmalere. Then when they go up, Nde amapita mmwamba. firstly, Choyambirira. their first job is to put the airplane above the cloud, Nde ntchito yawo ndiyongoyichosa pa nthaka apa ndikupita mmwambamo. on the cloud, Nde mmwamba mu mitambo. above the cloud. Pamwamba pa mitambo. Why? Chifukwa chani? Because under the cloud, Chifukwa pansi pa mitambo pa there is a change of the climate. nde nyengo imasintha. So there is a rain, Kumakhala mvula, wind. mphepo. So airplane is shaken on the way. Nde ndege iyi imanjenjemeretsedwa mu And ikamapita. air resistance. Komanso mphepo chotchinga. So they waste the fuel, a lot of fuel. Nde amaononganso mafuta ambiri. So to avoid all those conditions, Ndeno kuti athawe izizi zonsezi nyengozi. they put airplane on the cloud first. Nde amayiwulusa mmwamba mwa mitambo. On the cloud, above cloud, Pamwamba pa mitambo. there is no rain, Nde kulibeko mvula, no wind, kulibenso mphepo. no change of climate. Nyengonso simasintha. It's a peace. Ndi kwa mtendere. So they can go in peace on the cloud. Ndi akhoza kuyenda mwa mtendere pamwamba pa mitambopa. Yeah, under the cloud Pansi pa mitambo. is affected by the climate, Nde imakhuzika ndi nyengo. shaken, Kugwedezeka. and it's hard to make a speed. Nde ndizovutanso kuti ithamange. In the church also, Nde muchali chinso there are chimodzimodzi. two kinds of the saints in the church. Nde pali mitundu ya anthu owomboledwa. There are some people, those who are under the cloud. Nde pali ena amene amakhala pansi pa mitambo. Their faith is under the cloud. Ndeno chikhulupiriro chawo chili pansi pa mitambo. So they are affected by condition, Ndeno iwo amakhuzika ndi nyengo. emotion, Ndi mmene akumvera, my own feeling, maimvaimvawo, my deeds, ntchito zawo, my heart, mtima wanga, sometimes good, nthawi zina wabwino, sometimes bad. nthawi zina oyipa. Yeah, because my faith is under the cloud. Nde chifukwa choti chikhulupiriro changa chili pansi pa mitambo. But once we put my faith on the cloud, Komano tikayika chikhulupiriro chathu pamwamba pa mitamboyi, yeah, we are not shaken. sitikugwedezeka, We are in peace. timakhala mu mtendere, We can have a strong faith. tikhoza kukhala ndi chikhulupiriro cha mphamvu. Yeah, Chifukwa chani? it's good spiritual life. Nde izinso ndi zabwino moyo But wauzimu. before we put my faith on the cloud, Koma tisanayike chikhulupiriro chathu pamwamba pa mitambo, we are affected by the condition around me and my emotion constantly.
nde timakhuzika ndi nyengo zimene zatizungulira ndi mmenenso ife tikumvera. Yeah, there are people who put their faith on the cloud in the Bible. Nde pali anthu ena amene anayika chikhulupiriro chawo pamwamba pa mitambo. So one of them is King David. Nde mmodzi mwa iwo ndi mfumu Davide. David, he discovered this faith, this spiritual life on the cloud, above the cloud. Nde Davide anazindikira moyo uwu wa chikhulupiriro wa pamwamba pa mitambo. So let's open the Bible. Sekule Bible. So today main scripture, Nde pamene tinawerenga lero Psalm chapter 23, Masalimo chapter 23 verse 3. verse ya 3. Yeah, verse 3. Verse 3. He restores my soul. He leads me in the path of righteousness for his name's sake. Asisimusa moyo wanga andisogolera m'mabanda achilungamo chifukwa cha dzina lake. Even David, Davide yeah, he had done some mistake in his life. nde anachitanso zolakwisa zambiri moyo mwake. He had committed adultery with Bathsheba. Nde anachita chigololo ndi Bathsheba. To remove his sin, Nde kuti achotse tchimo lake, he drove his one soldier general to die in the war. nde anamtenganso msilikali wake wankhondo wina kuti akafe ku nkhondo. He was trying to hide his sin. Nde amayesera kuti aphimbe tchimo lake. Yeah, also he did some mistakes in his life. Nde anachitanso zolakwisa moyo wake. But everyone, Koma aliyense. one day, David, he discovered one thing. Komano Davide anazindikira chinthu chimodzi. Yeah, verse 3 again. Verse 3. He restores my soul. Asisimusa moyo wanga. He leads me in the path of righteousness Andisogolera m'mabanda achilungamo. for his name's sake. Chifukwa cha dzina lake. Everywhere in this Bible, Nde m'Bible umu. yeah, God restored his soul. Nde Mulungu akazizimusa moyo wake. God leads David in the path of righteousness. Nde amamusogoleranso mabanda achilungamo. For who? Chifukwa cha ndani? For David. Chifukwa cha Davide. What does the Bible say? Bible likamba kuti chani? Yeah, for his name's sake. Chifukwa cha dzina lake. Everyone, why God had to restore his soul? Nde aliyense ndi chifukwa chani Mulungu ananena azizimuseni moyo Why wake. God had to lead him in the path of righteousness? Ndi chifukwa chani Mulungu amamusogolera mu njira ya chilungamo. For David? Chifukwa cha Davide. For who? Chifukwa cha ndani? Yeah, for his name's sake. Chifukwa cha dzina lake. Amen. Amen. Everyone, Aliyense. one day he discovered about it. Nde anazindikira izizi tsiku lina. I was thinking, just God loves me. Nde poyamba ndimaganiza kuti Mulungu God amandikonda. blesses me. Nde Mulungu amandisangaliranso. So when I do good, Nde ndikachita zabwino. God, Lord, blesses upon me. Nde Mulungu amaponya madalitso ake pa ine. When I do wrong and mistake, Nde ndikachita zolakwisa. God wouldn't listen to my prayer. God doesn't bless upon me. Nde Mulungu sangamvesere pemphero anga sanganimvere. But it was wrong. Koma zinali zolakwika. God is the one who works for his name's sake. Mulungu ndi amene amagwira ntchito chifukwa cha dzina lake. Amen. Amen. We are thinking, Timaganiza according to my deeds and work, kutengera mu ntchito zanga. because God loves me, Chifukwa kuti Mulungu amandikonda. God blesses upon me. Nde Mulungu amandipatsa madalitso But ake. sometimes when I do wrong, Nde nthawi zina ndikachita zoyipa. God doesn't bless upon me. God wouldn't listen to my prayer. Nde ndikuona ngati Mulungu sangamvesere mapemphero anga. Then we stay at home. We do not come to church. Nde umakhala ku nyumba osabweranso kutchalichi. We do so. Timakhala We mwachoncho. fall into trial. Ndeno kungogwa m'mayesero. But David, he discovered one thing. Komano Davide anazindikira chinthu chimodzi. No matter who I am, Posatengera kuti ine ndi no ndani. matter what I do, Posatengera ndimapanga zotani. God is the one who works for his name's sake. Nde Mulungu agwira ntchito chifukwa cha dzina lake. Amen. Amen. Everyone in Philippines, there is the church there. In Philippines, there is our
missionary, ndiye ku Philippines kuli missionary wina Reverend Nam. ndiye ndi abusa Abraham Nam. Yeah, he has visited our church last time, right? ndiye anabweranso kunoko Yeah. In his church, ndi kuchechi kwawo. one day he could get the support from Korea Goodnews Mission Church, one minivan. Nde analandira minibus ngati thandizo lochokera ku South Korea. He was supported one minivan from Korea Church Goodnews Mission by brothers offering. Nde anathandizidwa ndi abale ochokera ku Korea. At the time, he used the car to go other cities. Ndeno nthawi imene amagwiritsa ntchito galimoto imeneyi kudzungulira. But one day, Tsiku lina he was going to one city with the driver brother and the other brethren together. nde tsiku lina anatengana ndi azibale ena amayendesa ndi m'balenso wina limodzi kupita ku mzinda wina. But suddenly, on the Koma way, mosazindikirika one rear tire was punctured. teya limodzi linachoka. The time he turned the steering wheel to one side, nde anazungulitsa chizunguliro chimenechi chiyendesero chimenechi mbali inayi. the even front tire was punctured together. ndenonso taya lakutsogoloko linaphulikanso. Then the car rolled out the one side. nde galimoto inagudubuzika kangapo. Fortunately, no one was hurt, ndeno mwamwayi palibepo amene anavulala. but the car was broken down totally. komano galimoto yonse inawonongekeratu. What should I do? Tipange chani? He was trying to fix his car, ndi amayesera kuti akonze galimotoyi but he couldn't find any Koma- garage. sanapeze thandizo lilonse. Then, as a last the try, he wrote the mail to the tire company of the car. koma petu kwake analembera kalata ku amene anapanga matayala awa. The tire company was Woo-sung Company in Korea. ndeno kampani imeneyi ndiyochokeranso ku South Korea, Woo-sung Company. Busan Company. So he wrote the mail. ndi analemba kalata. Dear sir, we got accident in Philippines by accident. nde wokondedwa tinachitidwa ngozi kuno ku Philippines. Yeah. Then, because of tire punches, the car was broken down. nde chifukwa cha matayala amenewa galimoto inagudubuzika. So, if you have any favor, please give us any support for this car. ngati tingakumane ndi kukondedwa kwanu chonde tithandizeni. Because when you check the tire, it was Woo-sung Company. chifukwa choti matayala anali a Busan Company. That's why we write the mail to you. ndi chifukwa chake talemba kalatayi kwa inuyo. Then he sent mail to Woo-sung Company in Korea. ndi anatumiza kalatayi ku Busan Company. Then after some days, he received the mail. ndeno patatha masiku analandiranso kalata. Dear Mister, okondedwa bambo, we saw your photo. nde tinaona chithunzi chanu. That is really our company tire. nde awadi ndi matayala a kampani athu. So we will support you for all new tires. ndeno tikuthandizani tibwezesa matayala onse, And not only those tires, koma osati matayala okhaonso. we will support you for new car as well. ndeno tikuthandizaninso galimoto yatsopano. Yeah, we will support you only for tires, also the new car. ndeno sitingokuthandizani chifukwa cha matayala okhaonso komanso galimoto yatsopano. We're so sorry for your accident. pepani kwambiri chifukwa cha ngozi imene inachitika. Everyone, aliyense, why this company support him, not only tires, also the car? ndeno ndi chifukwa chani kampani iyi inapanga sapoti matayala komanso galimoto? For who? chifukwa cha ndani? For Pesanam? chifukwa cha Busanamu? They said, I don't know who you are. ndi ananena kuti sindikudziwani kuti iniyo ndi ndani. But we confirm that you used our tire, company tire. koma tatsimikiza kuti munagwiritsa ntchito matayala athu. So not only the tires, ndi osati matayala okhawo, we support you, even the car. ndi tikuthandizaninso ndi galimoto. Why do they support him? ndi chifukwa chani anathandiza?
For who? chifukwa cha ndani? For company's name's sake. Chifukwa cha dzina la kampani. Amen. Amen. For company's name's sake. Chifukwa cha dzina la kampani. If this news is spread to other customers, chifukwa kuti mbiri imene ikapita kwa ogula ena, they will fear using their company tires. nde aziopa kugwiritsa ntchito matayala a kampani imeneyi. So this company, Nde kampani imeneyi they supported in not only tires, also the car. ndi anathandiza osati matayala okha komanso galimoto yatsopano. For who? Chifukwa cha ndani? For a company's name's sake. Chifukwa cha dzina la kampani. Everyone, Aliyense. God loves me. Inde Mulungu amandikonda. God works for me. Mulungu amagwira ntchito kwa ine. But not only this spiritual life, Osati moyo wauzimu okhawu. there is another spiritual life on the cloud. Ndeno pali mulingo wina wa moyo wauzimu apamwamba pa mitambo. For his name's sake. Chifukwa cha dzina lake. Amen. Amen. God loves me. Mulungu amandikonda. God is with me. Mulungu ali ndi ine. This heart can be changed anytime. Komano mtima ukozosintha nthawi ina iliyonse. When I'm good, Ndikachita zabwino. God loves me. Mulungu amandikonda. When I do mistake, Nde ndikalakwisa. God doesn't love Mulungu me. samandikonda. We fall into trial again. Ndeno timagwanso mayeseronso. It's the same as our faith is under the cloud. Nde ndi chimozimozi mmene chikhulupiriro chathu chili pansi pa mitambo. We are affected by the condition. Ndeno timakhudzika kutengera ndi nyengo. Our heart is changed according to my emotion Then mtima wathu umasintha kutengera ndi mmene tikumvera and my deeds. ndi ntchito zathu. But David, Koma Davide not only this, osati izi zokha, he discovered the spiritual life. anazindikira moyo wina wauzimu For his name's sake. chifukwa cha dzina lake. Amen. Amen. Apart from my own deeds and work, Nde kupatula ntchito zanga, though I do wrong and mistake today, nde ngakhale ndachita zolakwisa ndalakwisa lerolo, God is the one who leads me, restore my soul for his name's sake. nde Mulungu ndi amene atsitsimutsa moyo wanga anditsogolera ku njira yake chifukwa cha dzina lake. Amen. Amen. Everyone, why Jesus had to shed his blood? Ndeno ndi chifukwa chani Yesu Khristu anayenera akhese mwazi wake? Because God loves me? Chifukwa kuti Mulungu amandikonda ine? Of course, it's right. Inde ndi zolondola, That's true. ndi zoona. Because God loves me, Mulungu amandikonda. that's why Jesus shed his blood. Ndi chifukwa chake Yesu Khristu anakhesa mwazi But wake. not only this, Koma osati izi zokha, there is more major reason above there. pali chifukwa china chachikulu chenicheni. Not for just David Kim, Osati chifukwa cha David Kim, for his name's sake. koma chifukwa cha dzina lake. Amen. Amen. God has promised to save us. Mulungu analonjeza kutipulumutsa. God should not lie to us. Nde Mulungu sanayenera aname kwa ife. If God lies, Ngati Mulungu anganame, we cannot trust in him. sitingamkhulupirirenso. So for his name's sake, Chifukwa cha dzina lake, God had to descend here Jesus Christ nde Mulunguyo anatumiza Yesu Khristu and shed his blood ndikukhesa mwazi wake and saved us, ndikutipulumutsa, washed our sin. kuyeretsa machimo athu. Amen. Amen. So let me read one more the scripture. Nde ndiwerengenso vesi ina, Isaiah chapter 41, Isaiah chapter 41, verse 9 and 10. verse 9 and 10. Yeah, 9 and 10 we read as Chichewa. Nde 9 and 10 tiwerenga mu Chichewa. 9. Iwe amene ndinakuwira, iwe zolimba kuchokera ku malekezero a dziko lapansi, ndikukuyitana iwe kuchokera ku ngodya zake, ndipo ndinati kwa iwe, ndiwe mtumiki wanga, ndakusankha. Sindinakutaya kunja. 10. Usaope pakuti ine ndili pamodzi ndiwe, usaopsedwe pakuti ine ndine Mulungu wako, ndidzakulimbitsa, inde ndidzakuthangata, inde ndidzakuchirikiza ndi dzanja langa lamanja la chilungamo. Yeah. Prophet Isaiah,
he wrote this book. nde Isaiah neneri ndi amene analemba buku ili. I have chosen you. Ndakusankha iwe, I have not cast you away. sindinakutaya, Fear not. usaope I ayi, am with you. ndili ndiwe, I will strengthen you. I ndizakuthangatira, will help you. ndizakuthandiza. Yeah, God loves me. Mulungu amandikonda, God is with me. Mulungu ali ndi ine. Yeah, even Prophet Isaiah, he had such a spiritual life. Nde ingakhalenso neneri Yesaya anali ndi moyo wauzimu ngati But not umenewu. only this spiritual life, Osati moyo wauzimu okhawo, even he discovered the face under cloud. komanso anazindikiranso moyo wauzimu wapamwamba pa mitambo. Isaiah chapter 43, Yesaya chapter 43 verse 25. verse ya 25. Yeah, read the Chichewa. Yesaya 43 verse ya 25. 25 inedi ndine amene ndifafaniza zolakwa zako chifukwa cha ine mwini, ndipo ine sindidzakumbukira machimo ako. Everyone, Bible says, I am he who blot out your transgressions for my own sake. Ine ndine amene ndifafaniza zolakwa zako chifukwa cha ine. Why God had to blot out our transgressions? Ndi chifukwa chani Mulungu anenera afafanize zolakwa zathu? For who? Chifukwa cha ndani? For David Kim? Chifukwa cha David Kimu? No. Ayi, For my own sake. chifukwa cha ine. Why did God wash my sin? Ndi chifukwa chani Mulungu anasuka machimo anga? Because I did well? Chifukwa ndinapanga bwino? Because I'm sincere? Chifukwa ndinozipereka? No. Ayi. Apart from my deeds and emotion, Ndeno kupatula ntchito zanga ndi mmenene ndikumvera, for, God says, for my own sake. koma chifukwa cha ine. Amen. Amen. Everyone, there's a face in the cloud. Ndeno pali chikhulupiriro chimene chili pansi pamwamba. Yeah, pa God mitambo. loves me. God loves me. Mulungu amandikonda, God is with me. Mulungu ali ndi ine, God strengthens me. nde Mulungu anandipulumutsa. Yeah, this is good. Inde ndi zabwino. But when my heart is changed, Komano mtima wanga ukakhala ukusintha, when my emotion is changed, nde maimvaimva anganso akasintha, it's changed. nde chimasinthanso, We fall into trial. nde timagwa m'mayesero. But David Koma Davide, and Isaiah, Yesaya they discovered another spiritual life. anazindikira moyo wina wauzimu. Apart from my own deeds and work and emotion, Nde kupatula ntchito zanga ndi mmenene ndikumvera, there's a spiritual life. There's a faith that for his name's sake. nde pali chikhulupiriro pali wauzimu umene uchitika chifukwa cha dzina lake, For my own sake. chifukwa cha dzina lake. Amen. Amen. Everyone, when Peter, he denied Jesus 3 times. Ndeno Petro anankana Yesu katatu. Yeah, Peter, he was so disappointed himself. Ndeno Petro anali okhumudwa kwambiri moyo wake. I'm not a disciple of Jesus. Inetu sinachitire bwino Yesu. It's better to go back to my hometown. Nde ndi zabwino ndingobwerera kumuzi kwathu. Then he was fishing again. Ndi anabwereranso ku usozi. So at that time, Jesus had visited him again. Ndi Yesu anakampezanso. Jesus said, Yesu anamuwuza, do you love me? undikumbukira, umandikonda? Peter, feed my sheep. Nde dyesa nkhosa zanga. Why Jesus had to visit Peter again? Ndeno ndi chifukwa chani Yesu Khristu anakampezanso Petro? For Peter, Chifukwa cha Pita? for his name's sake. Chifukwa cha dzina lake. Amen. Amen. For my own sake. Chifukwa cha iye mwini. Yeah, God is the one who works according to his will and promise everyone. Nde Mulungu ndi amene amagwira ntchito chifukwa cha chifuniro chake ndi lonjezo lake. Yeah, God washed our sin not for just me, Nde Yesu Mulungu anasuka machimo athu osati chifukwa cha ine ndekha, for his name's sake. koma chifukwanso cha dzina lake, For my own sake. chifukwa cha iye mwini. Even in the spiritual life, Ingakhalenso moyo wauzimu, for myself, osati chifukwa cha we ine. are fleshable men. Ine ndi munthu wotamandika, We are lustful. inenso ndosirira. And
We are stubborn. nde penanso ndife owuma We are mtima, such people. ndife anthu otero. But why God blesses upon us? Komano ndi chifukwa chani mulungu amatidalitsa? For his name's sake. Chifukwa cha dzina lake. Amen. Amen. Well, apart from our own emotion and deeds, Ndiye kupatula ntchito zathu ndi mmene tikumvera, God is the one who works for himself. nde mulungu ndi amene amagwira ntchito chifukwa cha iye So mwini. David and Isaiah, they discovered this spiritual life. Nde Davide ndi Yesaya anazindikira moyo wauzimu umenewu. Everyone, Aliyense. as we were talking about the spiritual life of conviction, Nde pene timakamba moyo wauzimu umene ndi wopanda chisimikizo. it's the same as the faith under the cloud. Nde umakhala chimozimozi ndi ndege imene ikuyenda m'munsi mwa mitambo. According to my emotion, we are shaken. Kutengera ndi mmene ndikumvera ndimagwedezeka. But once we put our faith on the cloud, Komano tikayika chikhulupiriro chathu pamwamba pa mitambo, like David and Isaiah, pamene pali Davide ndi Yesaya, for his name's sake, chifukwa cha dzina lake, for my own sake, chifukwa cha ine, then God guides my spiritual life ndi choncho mulungu amasogolera moyo wathu for better way, chifukwa cha iye for mwini. good way always. Nde zimakhala zabwinonso kwa We ife. are not shaken according to our own emotion and deeds. Ndeno tisakhale kutengera ndi mmene tikumvera kapena maganizidwe athu. Amen. Amen. Yeah, everyone, I would hope that our brother will remember Ndi these ndikhulupirira verses today. abale ndalongo mukumbukiranso, He restores my soul. asisimusa moyo wanga, He leads me to the way of the path of righteousness andisogolera ku mabande achilungamo for his name's sake. chifukwa cha dzina lake. Amen. Amen. Yeah, God has blotted out my iniquities for my own sake. Nde wafafaniza zolakwa zathu chifukwa cha iye. So as we put my faith on this level, Ndeno ndikayika moyo wanga chikhulupiriro changa pamwamba, then we will see the work of God constantly in our lives. nde tizaona ntchito ya mulungu mopitirira m'moyo mwathu, Then we will be preserved by the word of God. nde tizasungika ndi mawu a mulungu. So when we confirm through the word of God always, Nde tikasimikizira kutengera ndi mawu a mulungu, then we will be used for the gospel until Jesus comes again. ndeno tizagwiritsidwa ntchito chifukwa cha uthenga wabwino mpaka na Yesu azabwere. Thank you so much. Zikomo kwambiri. Let's pray. Tipemphere. Dear Heavenly Father, thank you for this precious time today. Zikomo Atate kumwamba chifukwa chotipatsa nthawi imeneyi. Lord, always we were standing on our own condition, emotion of the heart. Nde timakhala nthawi zambiri kutengera ndi nyengo yathu ndi mmenenso ife tikumvera. When we are good, Nde timavutitsidwa, then also we were good. pena tikakhala abwino. When my heart is bad, Nde mtima wathu ukakhala oyipa, then we lost all the spiritual life. nde timataya moyo wonse wauzimu. But Lord, not only this spiritual life, Osati moyo wauzimu okhawo. as we put our faith on the cloud Nde tikayika chikhulupiriro chathu pamwamba pa mitambo for his name's sake, chifukwa cha dzina lake, for my own sake, osati chifukwa cha iye mwini, then we believe that you would guide our life for the gospel constantly. tikhulupirira kuti mulungu wagwira ntchito mopitirira chifukwa cha uthenga wabwino mopitirira. Lord, let us stay on the cloud always. Ndero lani tikhale pamwamba pa mitambo nthawi zonse, Then we will see the work of God in daily life. nde tizaona ntchito ya mulungu pa moyo wathu. Thank you, Lord. Zikomo May Ambuye. you bless upon our brethren Dalisa in abale our ya- church. Thank you, Lord. Zikomo In the Ambuye. name of Jesus Christ, we pray. Mzina Yesu Khristu ndapemphera. Amen. Amen. Thank you. Zikomo. Yes. Ndikukhulupirira kuti tamvetsera bwino. Mmeneso abusa amafotokoza kuti pali mitundu iwiri ya moyo wauzimu mmene timakhalira. Amakamba abusa kuti ambiri timakhala moyo wauzimu mmene poyambirira timakhala kutengera ndi mmene ifeyo tikumvera. Tikakhala kuti nthawi imeneyo tikumva bwino, nde timaona ngati kuti ndife achikhulupiriro, koma tikakhala kuti
pena mwina talakwisa tapophonya kenako timabwerera mbuyo sitipitiranso chisogolo mphamvu zonse zimathawa. Koma lero abusa matizindikirisa kuti pali moyo wina wauzimu osati chifukwa cha ifeyo ayi, komano moyo umene anazindikira umene uli pamwamba pa mitambo umene si chifukwa cha ifeyo ayi, komano chifukwa cha Mulungu mwini. So tikasisimikizira tokha kutengera ndima wa Mulungu, chisimikizo chilimo chifukwa choti ntchito imene Mulungu amagwira sakugwira chifukwa cha ifeyo yayi, komano chifukwa cha iye mwini. So ndikukhulupiranso kuti tika chikhulupiriro chathu pamwamba pa mitambo osagwedezeka kutengera ndi chisimikizo chimene mawu a Mulungu akukamba osati mene ife tikumvera. Ndikukhulupira kuti tadalisikanso kwambiri tsiku la lero. This time it's time also of offering. So for offering, I would like also to invite Goodnews Band to guide us into